aksyon sa Bacolod Action Radio. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may lalapag palanggan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Life is what we make it. Ori ako subo sa imo, Tubang. Madama ako sang palamang kutamin sa imo. Natugtub sa mo. Wala mo ginasabat. Wala sang kaatagan. Abi ko! Ikaw ang matanaganan ko sa tion nga ako nagaisahanon. Nga sa tion nga ako nagakatumba. Ikaw ang mapabangon sa akon. Nga sa tion nga ako ginalapag sang akon pamiho. Ikaw ang mangapin sa akon. Pero wala ka! Ipabayan mo ako! Ginatilawan mo bala ako? Kung do'ing kutob ang akon kabakod? Ang akon kaisog? Agad na atong bangon ang mga pagtilaw nga ini sa kabuhay ko? Kung ginatilawan mo ako, sige! Deal! Hindi ako magpalingkang sa imo. Hindi ako mag-atras sa panghangkat mo! Atubangon ko sa may kaisog, kagkabakod ang tanan nga pagtilaw nga ihatag mo sa akon! Atubangon ko! Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalakid iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay Palamagkutanan sang isa katinuga nga puno sang paghinikip, pagkasubo, kag mga pagdilaw sa iya kabuhi. Malampuwasan ay haniya ini? Sino siya? Ano ang iya manging kabuhi? Isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing kasaysayan ang amon ipabati sa inyo. Dili sa amon matahong nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. Isa naman kaproduksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, BYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radio. How a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Kamot ng...
Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and Kagkaron, sa kasugpon sa ngaton matahong kag makatalandog kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. This is me. This is me. This is my life. Diri ko lang itong ipamutang mga papeles. Bah, ano ini? Laboratory result. Iya siguro ini ni Trudis. Nagpa-laboratory siya. Ultrasound. Ovary ultrasound. Kagari pagil. Ano ba ini? Salpingo operectomy surgery. Ang buot silingon nga operasyon sa ovary. Ngalan ni Trudis ang butang diri yan. Kag butang diri nga gid-admit siya sa Singapore Hospital. Kag dito siya ginoperahan. Animal ka, Trudis. Butigon ka. Ginkuha ang duha niya ka ovary. Oh, hindi na gali siya makabata-batob-dobsan, oh. Gininto lang gali ako ni Trudis. Shit! Shit! Gimpasalig lang niya ako. Kaginhimo nga darog ako. Oh, kantuan ko sa subong sa munisipyo. Damn you, Trudis. Damn you! Ay, si Sir Pancho man to sa salakyan ang naglakat mag-ulang. Wala man siya makalisinsa sa akon. Kadali lang sa iya sa ila kwarto. Ay, naano to siya man? Ay, day ating! Ay, diday, nga? Ating! Ay, abang Diyos ko, day. Ang kwarto nila ni Ma'am Trudis kag ni Sir, hindi mapuslan. Ha? Ay, nga, aman! Ay, ginpangwasaan man to ni Sir Pancho ang tanan nga biste ni Ma'am Trudis. Ano? Oo, day. Ay, dali bala, day. Tanawa to ba sa kwarto nila? O doon na agyan bagyo? Ay, sige, dali ka, diday. Ay, dali! Ay, Good afternoon, sir. Ara sa iya opisina, sir. Good. Ito ang bana ni Mayor, man. Daw akid siya. Kag first time ko siyang nakita ang nagkakari. Ay, Diyos ko. Ano ato? Kinlambang pertan sa opisina ni Mayor? Ay. Ano may problema ang mag-asawa? Sa opisina ko. Nabasta sa imo, ah. Butigong ka! Ngagin tampa mo ako, ha? Butigong ka! Butigon! Animal ka? Ngagin tampa mo ako! Gusto mo iwaragwag ko doon sa munisipyo kung daw ano ka kabutigon? Ano ka naging butig ko sa imo? Ale! Explain to me kung anong buot sa lingon sini. Hala! Ano ni? Hindi bala imo ina? Imo ngalan ang pasyente nga nasulat nila.
Sa diin mo hindi nakuha. Sa drawer mo! Butigon ka, Trudis. Butigon. Pancho, let me explain. Ano ba ang kabutigan mo wala ko may bali? Ha? Ano bang ginatago mo sa akon? Pancho, love, please. Hindi kita sa munisipyo. Dito na ito ninambalan sa mansyon. You're Please. a big liar! Pancho! Pancho! Oh my God. Nakita niya ang hospital bill ko sa Singapore. Pati ang laboratory kag ultrasounds ko. Oh, shit! Shit! Esther! Esther! Magsulod ka! Nanabagbag ko lang si sister. May drama ako nung natabo. Sino? Si Mayor kagang iya Prince Charming. Aki nga nagabot si Pancho sa mayor's office. Kag sano kay Esther, nagaway sila. Oh, madamo nga tawo ang nakabati. Natural. Kag bation pa sa sang opisina sang mayor ang paglalisay sang duwa. Parte sa anong ginawayan nila. Sano kay Esther, may ginasukmat ang bana niya sa iya. Butigon ko si Trudis. Butigon gid man ang Trudis nga to. Pang-famas ang arte niya. Gani na papatin niya ang mga tao nga mabuot siya kang mabinuligon. Daw anghel sa kabuot. Pero ang matuod, sa likod sila tanan, may sungay ang landong ni Trudis. Demonya siya. Wala siya mahadlok magpatay sa tao. Marisa? Oo, Eugene. Gani pahalungagin ang magulang mo, ha? Tungod sa tiyon yung manakpan siya ni Trudis, nga among nagahatag sa imo sang informasyon. Mabutang sa katalagman ang kabuhi niya. Gani, pahalungagin siya.
Madam, nakita ako sa Sir Pancho nga nagsulod sa opisina mo. Kag naglakat madayon. Nagapula ang guya niya. Ginbugno ko, pero guntulok lang niya ako sa masakit. Ano, nag-away ka mo, madam? May problema kami nga duha. Kag hindi na kinahanglan nga makahibalo ka mo. Sorry, madam, ha? Padasigan pa ko dalagan sa salakyan. Oo. Gusto ko makalabot tayo sa mansyon. Ay, ang animal na Pancho. Kasakit pa sa subong sa tampa niya sa akon. Sa bidlo ko nga kabuhi. Subong para ako natampaan. Kag sa iya pa. Mabalos ako sa iyo, Pancho. Mabalos ako sa pagtampa mo sa akon. Kag masakit pa sa tampa mo! Uy, si Sir Pancho, nagbalik man sa dayon. Diday! Oh, Diday! akig siya. Ay, Sir Pancho? Sa di si Diday Cheting. Ato sa kwarto niyo. Nagapanghimos eh. Ang malas siyang himuson ng tanan ko nga bistik kag isulod sa maleta. Ang tanan ko nga mga gamit. Ha? Ay na, Sir How. Nano, malakat ka? Gusto ko magpabugnaw sa ulo ko, Cheting. Ay nga, may problema, Sir? Cheting, may natukiban ako kay Trudes. Ha? Ay nga, Sir. Ano na? Si Trudes, wala nagalit sang matres. Ngin kuha nagaling duhan niya ka matres. Nagpa-opera siya sa Singapore. Ano? Oo, Cheting. Malawi ka tinuig nga gintunto ako ni Trudes. Gipasaling nga makaangkon kami sang anak. Butigon siya. Butigon! Ay, Diyos ko. Uy, matuod bala, Sir Pancho? Oo, Cheting. Nakita ko yung medical record sang nagpa-opera siya sa Singapore. Uy, kahibalo na siya nga. Nakahibalo ka? Oo. Dito ako magaling sa iya. Nasakit ko siya. Ano? Ay, abo, Diyos ko, Sir Pancho. Masakit ang ginhimo niya sa akon. Gimbutigan niya ako sa malawing katiluing. Kag wala gid siya manugid sa akon. Kung nanugid siya, mahangpan ko patani siya. Ay, Sir. Wala na siyang pulos sa pag-upod na mo, Chay. Useless na. Sir Pancho. Sila nang nag-abot siya, Ating. Matapusay kami sa mga duha. Mabulag na ako sa iya, Chay, Ating. Jetting! Sa din si Pancho? Ay, ma'am? Siling ko sa din si Pancho! Ato sa study room, ma'am? Makita sa akin. Uy, ay Diyos ko, nandun to. Abo, pwerte ka pula sa guyan ni Trudes. Akig siya. Ay, piho nga maaway sila ni Sir Pancho. Ay, wala gid ako magsala sa suspitso ko. Nga hindi gid makabata si Trudes. Nagpa-opera gali siya sa iya matres, kag duhagid. Ay, gamo naman ini. Animal ka! Pa! Naginabuhi mo ko sa high heel mo! What the hell are you doing? Ha? Ngaging pakahuyan mo ako sa mga tao ko sa munisipyo. You're stupid! Sinong stupid? You're more than a stupid! Big liar! Butigon ka! Mas maayo nga may balan sa mga tao nga ang ilang mayor, isa ka butigon, isa ka modelo nga leader sa ilang banwa! Stop it, Pancho! Anong nang isyu ko nagbutig ako sa imo, ha? Para sa imo? Hindi isyu nga nagbutig ka sa akon? Yes! It's not a big issue! Tungod pareho ko, butigon ka man! Kagano kay butig ko sa imo? Oh, come on, Pancho. You're such a big liar! Hindi ba na? Ano ba yung pangabal mo? Hindi ba na nabuti ka man sa akon? Sa sulod sa Malawi ka tinuig?
How about Marina? Hindi ba lang nga nakikrelasyon ka sa maid mo nga si Marina? Trudes! Oo. Sino sa ito nga doon nag-una buting? Hindi ba lang ikaw? Ha? Ikaw ang una nga nagbuting sa akon! Hindi ba lang? Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. Mga This is my life. Saya kasaysayan. Maria, Mestiza. Musical scoring, Elmar Payanbayan. Special sound effects, Jimmy Belonio. Recording engineer, Jerizal Haina. Ginsulat kag sa direksyon sa ninyo alagad, Annery Merabel. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radio.